Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno oping, agulima, kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Tinalipudan, ti salamagi. Idion unana apanawan oping. Adda higante abilit, amang daddadael, kadagiti mula ataraon, dagiti agindag. Parikutdan no kasano amaparmek ti bilit. Awan ti maaramidan ti dato, wenno ti pangulwunda, no kasano amapapanaw ti bilit iti lugar da. Iti maysa nga aldaw, kat. Kakalugaran, itan nyaman nga oras, ket umay manan ti higanti abilit amang dadael kadagiti mula tayo ataraon. Anya tirong bangaramidon tayo na patagadato? Kas iti sigod, kakalugaran. Ilimbang tayo anaimbag dagiti taraon. Tapno saan makita ti higanti abilit. Inaramid tayo matanday tapamuspusan. Makita latta ti higanti abilit na kiti taraon na may lumlumang. Hunngag paiso, amak adato. Ti panunutan tayo amin, katno kasano amaparmak ti higanti abilit. Anak ko nga Azumi. Awan ti maaramidan dagiti man nakigubat tayo. Nabibilag nga armas ken pana tinaaramat. Ngem saan amaparmak ti higanti abilit. May bus ti taraon tayo. No kanayon niya umay ti higanti abilit amang dadal ka dagiti mula. Surutan nyo lang ti imbaga kada kayo. Nga ilemeng nyo na imbag dagiti taraon. Tapno saan makita ti higante ken naulpit abilit. Amak adato, itay kayo pa'y ditiruar ti kalapaw. Maturog kayon. Sabali man ang tipuloy ti angin, Azumi. Anya ti kayat yu asawan, amak adato. Dakas ti parangarang tipuloy ti angin. Iti anyaman nga oras. Ket umay man ang tihigan ti abilit amang riribok ko na tayo. Amak adato. Napatag ti taraon, isungaan na dan tayo. Aglaplapusanan tayo iti adu ataraon. Ket sapay la kumata saan ang madadaal. Mangag ko ti panagampayag ti higante abilit, amak adato. Aday taman ang tihigante. Karuga! At may taman ng tihigan ti bilay! Umayaw magriligo ka na tayo! Dito'y kalangan ako. Saan ka rin bumuan? Tulungak dagiti man nakigubat tayo amang papanaw itihigan ti abilit. Nagdiso ti higanti abilit iti sanuli ka tayo. Tayo! Tumayab man ang tihigan ti abilit. Ket agturong itayan dagiti taraken na dingwan. Sinipayot na ti may sabaka kang walding! Oh, dayjay! Tumayab manan nga umadayo ti higanti abilit. Saan nyo asardayan o panaan? Nalawagan. Iso makita tinagapuan ng tihigan ti abilit. Ado tinadadal amula ken intayab na dagiti daduma adingwan. Napatag ka dato. Awan ti sirbi dagiti bannog tayo nagmulmula ka dagiti taraon. Dinadal man ang ti higanti abilit. Napatag ka dato? Sino kayo? Da kami tinasiglat aman nakigubat, napatag adato. Naggapo kami iti adayo a lugar. Aniya. Kabayatan ti panagdalyasat mi. Kat nanggag mi ti parikot yo may panggap iti higanti abilit. Kabailan mi aparmakan ti higanti abilit. Ngam adda kasukat na agunguna ti aramiden mi. Agsasao kayo kadi iti pudno, lalaki. Iti lugar mi, da kami ti maingal. Awan ti kabutang mi. Babaen ti naidumdumang armas mi. Kabailan mi apapatayan ti higanti abilit. Aniya. Parmakan mi ti higanti abilit. Ngam kas na kunakon. Adda gunguna akasukat na. Ipaayo dagiti adu ataraon kada kami nga agkabsat. Sapay la kumatag sasaw iti pudno,
Aramida, Sala, ken Magi. Ited tayo ti taraon akal kali kagumanda. Nukas pangarigan ta maparmek ti higan ti abilit. Amak adato. Kaya't kumatan na maparmek ti higan ti abilit. Tapno awan, aday tamanon ti higan ti abilit. Amak adato. Kitaan niyo da sala kan Magi. Sinurot na tigan ti abilit. Naidumduma ti galada makirangat itigan ti abilit. Uyain niyo kakalugaran! Huwag kita daw. Partak titig-tig na nagitigang ganay taman nakigubat! Huwag ka pa daw. Saan nga agbutang dagitiganggan na aman nakigubat itigan ti abilit. Panaag ti saka ti higan ti abilit. Hoy, napuntaak. Kabsat ko, Magi. Punteriyaam ti mata ti higan ti abilit. Matungpal kabsat ko asala. Panaag ti matam. Oh, napuntaam kabsat ko, Magi. Ininutan niya agkulpa ti tayab ti higan ti abilit. Surutan ta. Kat pungsayin ta ti ulo ti higan ti abilit. Nena, patay na. Maparmek lang ang tihigan ti abilit. Kablawan tayo dagiti maingal aman nakigubat. Agyaman tayo kadakwada. Agyaman kami kada kayaw! Agyaman kami kada kayo. Kabay. Mabit lang. Saan nyo umdas kada kami ti panagyaman nyo? Adda saritaan. Ano maparmak mi ti higan ti abilit? Itedyo kada kami dagiti traon. Ken Serbian da kami agkapsat. Matungpal day ta. Kas kada kayo ti kasapulan me. Saan min ang kasapulan ti dato ngawan mo ti mararamidan na. Pwede pa isaw! Aliya. Pagserbiyan na kayo! Awan, ba't Na kayo ti pagbalinan may apangulo may ti tayo lugar! Nukas ta nga ron. Tungpalan nyo amin nga ibilin mi kada kayo. Tayo ti bilay! Gaputada kami ti pangulo nyo. Wala po. Amin nga agkakaimas ataraon. Ipaayo kada kami. Kat dito'y matan ti pagnadan mi nga agkapsat. Amak adato. Apay nga intulok yung anagbalin a panguluan dagiti gangan na at aman nakigubat. Isuti kayat dagiti kaaduhan anak ko. Awan kanon ti sirserbi ka panguluan. Gapu tala kaayakon. Saan ko nakabaalan na salak ni ibang ti lugar tayo. Amak adato. Napatagtibagak kada kayo. Anya dayta. Nagpukan dagiti kalugaran tayo iti adu akayo. Tapno aramiden da pagtaengan dagiti gangan na at. Aniya. Maingat ti bilin ko asaan da nga agpukan iti kayo. Linapdak ida. Ngamawan ka nun ti bilag yu amang pasardeng kadakwada. Amak adato. Gagangay kayo kanulaangan nga agindag. Aniya. Talaga amas pinili dan dagiti ganggan na at gamiti siya. Saan mat nga agsarday ti panagitad dagiti kalugaran tayo iti taraon ka dagiti gangan na at. Mas ken alapdak dagiti tattao. Tapno sana maibus dagiti taraon tayo. Sana rumba nga itadalatan ka dagiti ganggan na at aman nakigubat. Amuyo ka di iti aramiden nyo kalugaran. Nagpukan kayo iti adwa kayo. Kat nagaramid kayo iti napintas abalay dagiti ganggan na at. Rumpang lang nga pagserbiyan may dagiti nang patay ti ganda bilay! Ado na taraon ti impayo kadakwada. Amangan no da tayo ti mapukawan. Nagatulagi tinasaom. Sigod adato. Hala. Dagiti taraon ni gamyo. Ipanyo amin iti kaar-aramid a pagtayangan mi iti kapsat ko. Matungpal. Matungpal. Nasaya at nagparang ka. Sigod adato. Napatagtibagakan ka. Anya dayta sala. Napintas ni Asumi aputot mo. Kursunadak. Iso nga ibaon mo iti naaramid abalay mi iti kapsat ko. Aniya. Kayat ko nga asawaan ni Azumi. Pagserbyan nak, agingga asibibiyagak. Apay ang nagsardang kayo mutan nga agibunag iti taraon iti balay mi.
Nagpatinggan dagiti taraon, pakunod bay. Naibunag mi amin na iti balayaw, ana aramid. Kasta ka ni. Da kami tinawanan ni titaraon. Da kami ang nagbula. Dawatan mi pa yun kada kayo dagiti nagbambanugan mi ataraon. Da kami itan iti kabsat ko ti mang kontrol kadag iti taraon. Norumbeng nga ikanda kayo, wenno saan. Kapay ngay! Ti asino man amang kontra kada kami. Papatayin mi. Isungag tungpal kayo latan kada kami. Amakadato. Adatan iti pusag ti kabakiran. Anya ti aramiden ta dito. Inya dayo ka iti pakaisagmakam anak ko. Kaya't nakangasawaan ni Sala. Anya. At nakalapaw ko iti saan unay nga dayo. Agnaid tapay layjay. Hala, ituloy tanti magnangag tulong iti kalapaw ko. Inang, ad-addaitan nga agrigat dagiti tattao. Naibusan dagiti iduldulin tayo ataraon. Ay, wen nga rod, imay. Dagiti taraon kat adda iti ikot dagiti agkabsat. Mabisinak inang, kayat ko timangan. Awan ti pangalaak iti taraon akanenta. Naska na mapanak pa'y dumawat ijay balay dagiti panguluan. Kunak no agsimpan ti amin, gaputan na tayon ti higanti abilit. Ngam ad-ad dagayam anariribok tayo. Husto launay ni dato. Saan arumbang nga ipaay amin dagiti taraon kadagiti ganggan naet. Inang, datayo itan tinakakaase. Aglaplapusanan tayo iti makmakan. Agam ita, laplapdanan dagiti nagbalin a pangulo. Gamrod dagijay nga agkabsat. Anya. Saan ka diyan ang itad kami matan kada kayo? Idila ang kalman? Kurang dayda ka nun ti pamilya may. Wow pa daw. Amin na nataraon kada kayo. Basul yun no apay saan nyo nga ininot dagiti taraon ni entod me. Mabayag manan. Sakay tumawarasan iti kanan nyo. Dakdakas kayo pa'y gayam, ngam tihigan ti bilay. Anya. Umano kayo? Umano kayo? Uwa pa daw. Nagturad kayo matan arang ibagay ti kasta kada kami. Awalan kayo iti utang nga rin baganakem. Nasayat kayo? Kalpasan ti parang parmag me iti pagbutbut nga nyo ahigan ti abilit. Kastoy taramidin nyo kada kami iti kapsat ko. Saan kami pumanaw? Naawatan nyo! Dakusen ti mapaspasamak iti lugar tayo. Napatag adato. Iso sinurot da kayo dito'y kalapawyo iti pusag ti kabakiran. Ay, di nakawagan iti dato. Gapota pinagtalikudan dakon kas dato yo. Da kayo pa'y lang ti bigbigan mi adato. Tulungan da kami kuma. Tapno mapapanaw dagiti gamrod agang gannaat. Naibusan ti taraon a para kada tayo. Saan pa'y naibus ti taraon tayo? At dapay nabati. Anya ti kayat yu asawan. Napatag adato. Ti kapatgan at taraon. Akop kupi-kupak dito'y pusag ti kabakiran. Dat-datlag ti danom. Ket ti asino man na managdakdakas nga uminom. Dakas ti pagtungpalan na. Anya. Ita kalaeng nga nagparang sigod adato. Kan apay dayta imot mo nga ungot. Isuda ito'y ti kapatgan at taraon dito'y pagarian mi. Anya? Kapatgan ataraon kunam? Wen,
Danom ti linaon da ito'y nga ungot. Ti asino man na makainom iti danom, maipaayan iti pan nakabalin. Anya? Mudtoy nga rod dayta nga ungot. Ta inuman mi ti danom na. Adtoy, inuman niyo. Mutoy. Syakmet kabsat ko. Ha? Ne. Apa nga yan? Kastoy mo timariknak. Nagsakit di mata ka. Saan? Anya ka din mapaspasamak. Saan? Kasla marigreg dagiti matak. Saan? Anya tinapasamak, napatag adato. Naregreg dagiti mata da iti daga. Kat pimanaw damatan iti lugar tayo. Datdatlag ti danom. Dakas ti panagpuspuso da. Iswa na pulsak da. Napataga dataw. Pakawanan da kami kuma. Alay, saan kami adimngag ka na kayaw? Nalpasan ti amin kakalugaran. Awanan dagiti mangre-re-rebok kada tayo. Iso ang mga barwanan tayo manen. Kitaan yung ti kalata nagtubo iti nakaragregan ti mata dagiti ganggan naat. Nagdakkel akayo. Kat nagado ti bunga na. Amak adato. Kabailak agaw atin ti may sa abungan na taramanak. Sige, ramanam. Mabit na ang amak adato. Tagudwa. Amak adato. Naalsam ti bunga na. Kaslamata dagiti bukal na. Aniya. Mukas ta nga ron. Dagiti mata dati nagtubo. Kat nagbalinan adak kalakayo. Pakairanudan pa iti bunga na. Kat gaputa sala ken magitinagan dagiti agang kanaet. Awagan tayo iti salamagi tinagbunga akayo. Pakairanudan dagiti agindag tinagbunga akayo ket inawagan da daytoy iti salamagi. Anak daod itinagan dagiti gamrod agang ganaet. When obing ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bolliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng.
Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.